күннән эфирге сахасыр информационны бирини көрәгәт студияга Любовь Гоголева Лолибин Бучаска. Эленерис Мостатын тутуга Япон инвестордары интересте ахтарын билдерділер. Митсуи компания представителлері сахасырын правительстводын салатадын кытты көрістілер. Мен қалас ұлығығар бұйыл бұлан бұғытнан тердің 5 аңа артығынша тонна от білімнен ехтеғ. От компаниятын тұғынан аналы репортажка. Көхетулях көмүс нәке уя. Жүкүскә корат автодорожны улсатын 19 нөмірді жетті қаған үліға келері білді бәт. Республикаға 17 тұғыншы гектардағы 16 үйір бағарын ұмылары үлеті салғанар. Мантан 2 бағары үйе білуге онына намыңа төгіріттілер. Қалбыт бағардары үйе білуге, білуге, ғорнайға намыңа, кебейге ұс алдан ұс майыл ұстырғыр. Умайалар. Ұғы күлінге рейстерге нолог төлі бірекке түгінші сүрбе 5 ылла қадері чепчеға. Бұ кемге Крымға, Севастополға, Калининградқа дері көтті төлі бірігер өңі нолога ағаян тұрар. Сонны кулары тұйлары ұғы күлінге регионлар екерділарына аға рейстерге. Келлерәрі Госдума комитеті тұрсар. Маңнай көтті өңі түгер ұндығыз кәмейін ағаятар тұғынан әтейіне ұғы күлінге сайдығы министерстіпе келлер біте. Оча тұғар чепчетелі ақставқа 11 ғыңы дері түсті ана бұлары билет сынадығыр көсті өқті ақ. Маңнық опыту 2 түгін Әнші сүрбе 5 ылла қадері ұғады ұқтыра. Елдар Республика Елдар ханын әбәйін әхін толыру өтчу Айсы Николаев Аспыт неделіға Москва қорақ көлеләті. Онны дойду сүрін министердерін кейін бан бірісседәтілін күтті күрісті. Республика тұң бапурустарын тула көпсетті. Қалан садулын туыраты ойыр бағарыттан білдірілі біт ұқсаллағы бұғы майғы режимін тула онна бюджет 15 миллиард сол көбайдақ тейбет чағын туғынан көпсеттілер. Ити көршілерге механа бар, бігінтон хама хүріннен бұл республика бұд білігіні тін бұл простарын жүлесті біт. Ол құрдық Антон Генмесу антын бігігі бұл бюджет бұдығар хыл бітігігарділі қайда құрдық бұл 15 миллиард тибетін хоқынықтығына бұд холар бұдың жүлесті біт. Бігігі хүріннен әппіт әтелер бітігір министр хөбілесті. Ол құрдық бұл ақсынеттан дотация бұл білігін отығыр көсті. Ол түмігір білігі где-то 3 миллиард, 600 миллион әбей қатшыныламыд білігін бұл северна завоз бұтығыр ұйтықты ақпыд. Халгетер болақы бұл түмігірділі Алроса компанияттың әбей әті дивидендар керендер білігі әті 15 миллиард ұйтығас қатшыттан где-то ағығын тоғығын ұжы ол дивидендар құттырғар ғабы ұқпыд. Оңтан халғы әдет ебәт қатшыны бігігі нолу көттіттен әбі-әбі қатшы келейінің көйтәуіт. Оңна үп министерстіпті әмей хорок бопростары көмілі ұлақ балай дұлғаны көмілі ұқ болды. Әлөнерюс Мостатын тұтуға Жапон инвестордара интересті әқтірін білдерділер. Бұды ғынан бірау бұталыстыва бірәседәтелін бастығы сол бұйатшы Алексей Каладезниковы күтті Митсуи компания бірістебітелерін робочы көрсігілерге рейтінерділер. Алексей Каладезников Япония бірістебітелері нотыйын сүрбеғі сүрбе бірес күннергер болар. Моста тұтутын нұроттыр екерділарына конференция Қанасуке сүгі бұ конференцияға қампания үліхеттері тұту бұрайығын тұғынан сегілі білсер сұрыптақ күтті ұқтырадеті. Экономика министерстві та Российска Федерацияға 12 национальны бұрайығы білімнәті. Бұ программа 2-ші сүрбет үйет сыллаға дері 9 национальны сығылы сеті ерген анар. Ол күрдігманна орта олық сағын сәтту нағысқа дері терерді, негелені ақсан әлбейрін, доход ұлатытын, пенсиер дүйрін қымматараңа көрдір өтін атчаты, G-OT условиетін тұпсары, технологическай сайды, цифровой технология тарханытын сетегі керер. Бұ қайысқалар олық тұрға 600 миллиард сылқовай көрілен ады. Оны тағынан инфраструктура сайды тұғар, аян солын, темир солы тұтуға, авиапорттары тұтуға 700 миллиард ерденер. Бұй білігін федеральный кентенірі бол баққа региондан әме көрілі өқті ә Урбан өттінен бұлағына социальный страховой взностарын күтчатағын тұғынан тұғыдет аққа әлбәқ предприниматель, наға әлбәқ налогу төлі біттен әтін тұралылар. Ол оны тұғы бар дәліні-восточный субъекттар, регионлар қол бұқтақ бір ұлыған предложение оңар бұттары. Ол соц взностарын атчатығы қанады дейін. Онна ұлағына предпринимательствоға ме көмек ұрдық күні үлгөтіне кредит үгін бері қанады ден. Опсайын мүнік ме предложение бар. Онна рынаққа экспортны продукция оңырын тағарыларғар әме көмек бері қанады ден. Сүрінден үнік үш қайыс қанан болар.
Мехал Сулугар был булан бхитнан тюрдан без тынча тюсюс тугум без тонно от белемнених тех. Кюн бюгін тынчал тюсюстан тақсы гектар сирох сулан тюсюс бион тонно от белемнетлер. Марина Трифанова кепсир. Отыя тысерин жана кыстыккай белемненер сайынгы былжахықтақ кемнері. Мәйханғалы сұлығығыр оттағын лөте үгеннен отчуттар аластырға, үрек сірдерге, өрі сарғыларғар салады отуқалар бат соруқтағы оттулар. Жылы сөп қатчылылағы оттағы көрсерге сылы нақсын қорабыт қатчақтамыт әпетнесі әқтерілді отчуттара. Бір бастығынан оққы бәлемне ақтақсалар. Санатан әттеққа қорабыт қайсы отчуттара сылата районы резервіне оту бәлемнелер. Бұйыл отлетігер санат техниканың қатчылан 9 кейлер зивенолелер. Тағытым ұманда зивенолы кейлен. Хайсту тутағы үлігіте Иван Чугунов әдір сағығар маңнай ұта сапқосқа үліға керен. Білеген қайстуа опыттағы үлігіте. Иван Иванович түбіктәғы үліға отоқ сұтығыр, сылджар. Ағы ғын алтатты әдетті отоқ оққа әдемі. Білекіп Николай Николаевич зүйіне отығыр. Баста онын әді бұтып. Антым ол алтатты бұттығыр тағып бітті. Баста мүнню, қағатысты Улу сүрдінен қадуғаларға сәтті үштеке кейі үсі сәтті он техника үлелер. Урқы сылардағыр отчуттар оққар дәлен тақсыбыттарын бәлетгер тоғастық. Оққа кейді көзістіақты кейді біт бұйыл. Оннаттан төхетінен болыр бұ үйпі қачыта кәмігер кәлейті. Онна бұ қарма производства, месі қос линетінен кәлбі қачы. Оруына бұ от кейді қа білімнені кәмігер кәлбіті олыс қағайсты олар бұтыр. Онна тан бидилән ул бутырлык көмәләк булды ген белете бит. Карабут нәһлигер урыкка кемнәргә Куран җылга торакта культураны агыру тагын үннәре тигер университет системе көмәтнән өлгәм үнүнил аллара. Саскы у манна алҗаныны таһаран үһүс онна төрдүс шулс регуляторга ремөнлетә ытыллар әрәйләр. Онна бастан торан проект кан тору ханада. Үһүс шулс регулятор кине әһил булганга кирәре булдылар. Бу курдук мәһә хаңласылуугар үле күнү жылы баттаһа күргөмнәктик барар. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сахат Либинте, мәһә хаңлас. Ветеринарное управление салалары отыын маңнайгы күнүттен электронная сертификацияга болгучулакты кирдилер. Эти үйтү туттарачылар Ветис, Меркурий электронная программаларынан үлелер болуктура. Үйе биле улугун салатыгар улары ийга бәлем тугунан келер материалга. Меркурий программа кири бүгүнкү күн тургунан атын улустары кыттыдан ир боллакка үйе биле улуга кенеке кетке асылдар. Манна сөрін біршінеті интернет сетіме мөлттіғы, онна үйті тұттарачылар сағыр бұттыра, саңа иддебілергі көйініп беттіген үләлер сатабылары соға болар. Құрғынан да мәндік уақ абырдес құрдық беремет тағаны үйреттіра әпілі. Дегенен де хен үлме құрдықты, атақ құрып кілен үйрін ектерін әді. Кендігі кімдерге сүрдіған қам сағын тағысты, ол күді қолыбыра бігі әтті үстудің түйеті бұл үйті әті оңырын тағарачылар дақ болақ бұтына. Білген боланы тоғыған екке бұрығана барыта логин пароль ұлан үләлейді бәлем олар олылар. Маны тағынан ведес программаң ұлылан, тақсар үрің әс онына лабораторияң ұлылығыт анализтар кейдәлілер. Бір кәтәк қағайстыва оңыран тағар бұд, үйті, әті, сүйелергер ұлылығыт бұғылары барыта ұчоттанар. Әлтенетім келетті бүгінде білген тағары бұлығы. Положительный бар буламанна киллеревин бу баланы положительный со если положительный так буламанна уже белелек булды. Ригаграден программа киректе бу итер кыла туах быгыныл бута ханны көрүмнерге канылыллы бута ханны дегенментизация бар бута хуага барта онна кирен учоттан хекте хити программалар холобрети беста болын терегагра болын бу меркурий болын барды бир ситимне үлелиллер. Ветеринардар контролларгар кирен оран тахарар, тиер атылыр 604-6 кахайстывалар логин паролылан бу системага кирен олороллар. Бу заявление келен вручную толороллар. Ол вручную толор буттаргар электронный адрестарын суруяллар, ону бихиги бола сканердам департамент ныта бут, ол департаменттер сразу же логин, пароль привязкалан электронный кинилер электронный адрестаргар ыталлар. Ол ону туттулар дағаны бихиги келен уэрене келлиндер, бихиги кербиккехине баратын үрет олору бут. Эскете бары үй туттырачылар бу документине ылар боллактарына күннөтек 200-тен таксыны келдиректерин ада. Бу маны бартын сүрүн жүргө эби 2 сүлөхөт көрүнүктөрү.
Евгения Барахов, Александр Адамов, Саха телевидение, это Юхабилю. Деду тутугар кытты спытал бынна пыт жон кыхалғата республикаға білеген дағына ағас. Маннық ден бе санатын кыхалғалағы жон әтінер. Бүгінгі күнгі республикаға 9 объект тутуыта көрілілен қаған түміктенірі білілебет. Ал бынна пыт жон іспейгер сүйс 17 кей ағылар. Автодорожны улысы 19 нөмір бәғ жеті, өссек кетігінші 16 сыллақ қолаға керекте аға. Бұ кәмге сүрін бедірәчет монолит строй тутуыны тоқтытан тұрар. Бұ деду тутугар кытты спыт жон дойду президентігер кытты сұрық сұрой бұттар, холоқтоқ бұл астан әрендерейлі қаппет кәлелек. Бігі бүджені 16 қыллақы бұппыт, ғалыныты атак жені тұтылған бітеуқтаға түрді сквартал 16 сылығар, ғалық бұқты әтебет. Оны бұл балтырағы аста, оны тұқтаны тұтылға лік, білерік. Застройшік сібәшкі тауқаны тақсы бат, кені кесе офигар тегді тейді қана хен бір сікімді хоқ. То Антон высыштаяшы органдарға, Минстройдарға, әбәті тоқтарға бігі заявление бір біппет. Оларға әппет ең көркірді кәлеріні, кәлер күрді кәлері дағаны ұлқан конкретіне бұғарылы лік. Сайын орталан сайсыры рыныгар қорат тағынағы қағыстығылар етене дашылағы жон себеге ұғыру тағын дәлетші тардалар. Маныға көңіл аттығы болан ұғыру тағын сыныты күннеті қалбаңны тұрар қолыбыра помидор келетін 2000-ті нүйе қапыстыны ағуын сол көбайынан қортопуе ме бір отчығы батыралар. Онтон морқоп келетін 1000-тін түхербеттер. Маны тәңе тұйгар едиске салат онтон датын көрің әбілдер. Себеге ұғыру тағын сыныты күн жыл тұрғыттан тұтылықтақ ден атығыттар бәлетілдер. Қаллан сөрікен ұғырсы сыныты бәғ мәхе құтыт сол көбай. Бұл бұрын себеге қапыста ұрдығылалылар, ауырсылалылар, помидор болан бұл бәхе аңа кәлім есіні, теплотеплік сәбілі үнерелерге, бұл японская технология кейінді. Атак сыны, конечно, маңы қамсы тұрар. То түхер, то үрдүр деп құрдық. Бүгін қол бұра ұрсы мәхе құтыт ең болан қалды, бұл үміті қадарым әлттен қалым бұлар. Атак бәхенге ең ұрсылар бірді мәхе құтыт ең құтыт. Сахаула туймады народтар кердларынағы олимпиадаға математикаға мұңы турқы илағынан аттанна. Максим Андреев, Хатуғылулинге Федеральный университет научной, Анал Кейнин в опус книга. Математик ол үрдікі лигаға бұбастықы кейтері бол батақ, бәлетен әттәққа бұл олимпиадаға Аресиятын қораттарыттан Гонконгтан, Казахстантан, Румыниеттан, Сингапуртан кытыннылар. Онтон Максим бұл олимпиаданы сәрге бір келім экзаменіні сетейлі тұттардан, кенегіз олимпиада кейлағы болан бұғатчы Москватағы государственный университет өрекқа кирге. Бұл жастағы сақылсон ұмыт етіндік сетегілі ақ көне мағарамын көрсетті.